بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten, taysetmatin, meqqer, mecṭuḥ, argaz, tameṭṭut, i lɣerba, i tmurt, sslam Rebbi d nnbi fell-awen. Tadwilt-nwen tacerɛit i d-yettɛeddayen lawan-agi deg umaṭṭaf wis rebɛa, tilivizyu aɣelnaw azdayri, i d-nuɣal i usqerdec iseqsiyen wi d-tceggɛem yal ddurt, ttawilat merra, bac ncallah ad d-afen tiririt inusben i iwulmen i waytmaten-nneɣ lmacayex d lasatida d ddakatira, yerna d ayen i ɣ-yettaǧǧan nettḥulfu belli lmenfaɛa n wayen tiririn-agi yettaweḍ i widak i d-iceggɛen iseqsiyen akked widak i yeṭṭafaren tadwilt-agi, nessawaḍ-asen merra, merra daxel tmurt, berra tmurt, sslam d aḥmayan s tussda, ncallah taɛala. Inebgi lḥerma-nneɣ i tikkelt nniḍen d Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, merḥba yes-k, ansuf yes-k i tikkelt nniḍen. Ad k-iɛuzz Rebbi, بارك الله فيك. السلام عليكم الحاج. Ad k-iɛuzz Rebbi. Bla leɛḍil, nekcem aseqsi amezwaru, weltma-tneɣ Farida, i temnaḍt-inna n Tyaret, ẓriɣ belli aṭas n waytmaten-nneɣ, lǧiha-agi anda tella weltma-tneɣ-agi, i yeṭṭafaren tadwilt-agi, nesraḥeq-asen, nessawaḍ-asen sslam, ncallah, u ncallah ddeɛwa lxir a ɣ-id-ijemɛen. Weltma-tneɣ-agi testeqsay as'ila, d ayen, tenna-d, nnawafil-agi, zziyada-agi n tẓalla akka, zzyada f ayen i d-iferḍ Rebbi fell-aneɣ, qqar-ak, acu lmeɛna, ما هي الرواتب؟ Axaṭer tessel balak teɣra i tektubin rawatib, wacḥal nnafila-agi, acḥal n rrekɛat-ines, هل إذا فات yiwen innum ixeddem-itt kul ass, mbeɛd ad yaweḍ wass, ad yeḥbes. Hal yezmer ad t-yeqḍu, ad t-iẓẓal, imɣi lweqt-nni ilaqen ad t-iẓẓal? Hal, testeqsay tani, ma llant nnafilat nniḍen, yerna d acu lqima, d azal i sɛant a Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala, tecka dini, وما فضلها. Umbeɛd, wagi seqsi, wagi s wazal-is, inak yezmer yiwen kan akka ad yettẓalla ḥaca lfara'iḍ, ayen i s-iferḍ Rebbi, ayen nniḍen ur yettẓalla ara, hal yella kac ḥaǧa fell-as, yella ad yettwaḥaseb ɣef wayagi neɣ xaṭi? بارك الله فيك الحاج, iseqsiyen aṭas s wazal-nsen irkelli. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ncallah ad ɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is. Ncallah ad ibarek Rebbi di lewqat-nneɣ, di dderyat-nneɣ. Ncallah ad d-ifk Rebbi ṛṛeḥma i tmurt-nneɣ. Subḥan Allah. Tamezwarut n ṣṣeḥ, a Lḥaǧ, yusa-d di yiwen lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم belli lmumen yelha ad yernu zzyada. Wagi mu neqqar nekni nnawafil, en général, yelha. Atan déjà nezwar-d s taggara n useqsi. Yelha, ce n'est pas une obligation. L'obligation, lferḍ, d ṣṣalawat, tiẓulla xemsa i d-ifreḍ Rebbi subḥanahu yal ass. Yal ass ilaq ad iẓẓul tiẓulla mu neqqar nekni lfara'iḍ. Ṣṣubḥ, ḍḍuhr, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica. Tigad-agi kan i d lwajeb, d lferḍ, Rebbi ad k-isteqsi fell-asent, ad k-iḥaseb fell-asent. Ma d nnawafil-agi, aṭas i yellan. Tamezwarut, atan ad d-nini belli aṭas n lenwaɛ, inewweɛ Rebbi subḥanahu nnawafil-agi, zzyada, umi neqqar nnafila. Tigad idawem fell-asent Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yettẓalla-tent yal ass, d rawatib. Rawatib-agi, aṭas i yesteqsayen fell-asent n ṣṣeḥ, ula ma yella nɛawed-it-id, neɣ yusa-d yiwen iɛawed-it-id, maɛlic, a Lḥaǧ, axaṭer d lḥaǧa ad nxeddem d taɣawsa n yal ass. Yal ass. Yal ass, maɛlic, فهو التذكير. U Rebbi qal: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Ddikra i wakken, rubbama ula d nekni ur nettdawam ara fell-as, ad nuɣal nettdawam fell-as, ma d-nehder fell-asent. Rawatib-agi, deg yiwen lḥadit i d-yewwi Ibn Ɛumar, i d-yewwi Ibn Ɛumar ibn Lxeṭṭab, yeɛni mmi-s n Sidna Ɛumar, wwin-t-id sin tektabin, tezmamin lmeɛrufa, Lbuxari akked Muslim, belli tella 11 rrekɛat. Snat uqbel ṣṣubḥ, umi neqqar nekni rraɣiba, umi neqqar nekni lfajr. Wagi dawem fell-as Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ur t-yettaǧǧa ara. Snat-agi trekkiɛin, umi neqqar lmalikiya, rraɣiba, sunna mu'akkada. D rratiba tani. F ayɣer? Xaṭer tesɛa amkan-is. Rratiba d win yesɛan amkan, rrutba. Rrutba-ines din. Ṭṭhur yesɛa kadalik snat uqbel. Snat trekkiɛin uqbel ṭṭhur. Tigi daymen uqbel ad yeẓẓul Ṛṛasul taẓallit n ṭṭhur, ad iẓẓal snat n rrekɛat uqbel ṭṭhur. Mbeɛd yesɛa snat beɛd ṭṭhur. Mi yeẓẓul yekfa ṭṭhur, ad yernu snat n rrekɛat. Ṣafi, kagi aql-aneɣ nesɛa setta n rrekɛat, snat uqbel ṭṭhur, snat mbeɛd ṭṭhur, snat n lefjer. Yeɛni dagi aql-aneɣ setta n rrekɛat. Naɛam. Yesɛa snat trekkiɛin, yettẓalla-tent beɛd lmeɣreb. Après taẓallit n lmeɣreb. Lɛaṣer, la, di lḥadit-agi. Ulaḥed, a Lḥaǧ, lɛaṣer dagi ulaḥed. Lmeɣreb i yesɛan snat, ambeɛd mi yeẓẓul lmeɣreb, ur yettruḥ ara arma yeẓẓul snat n rrekɛat. Wagi mu neqqar nekni baɛd lmeɣreb, après taẓallit n lmeɣreb. Yesɛa snat n rrekɛat mu neqqar nekni ccfeɛ baɛd lɛica. Tigagi mu neqqar nekni baɛd lɛica. Ṣafi, deg ad d-nernu setta ar rebɛa, 10 n rrekɛat. 10. Mbeɛd, yettruḥ xtim Ṛṛasul, ma ad yextem ṛṛawatib-agi, ad t-iɣleq s lwitr. Lwitr, tinna taneggarut, ad uɣal 11 n rrekɛa. Tigad-agi d ṛṛawatib i d-yusa fell-as lḥadit. Illa anda ṣṣuḥaba nnan-d nwala Ṛṛasul yernu snat n rrekɛat, tigad-agi, nebɣa ad d-nini, yeɛni uqbel lɛaṣer. Tigad-agi bac ad awḍeḍ 13. 13 terkiɛin, yeɛni uqbel ad iẓẓal taẓallit n lɛaṣer, ad ikcem akkagi, ad iẓẓal snat n rrekɛat nniḍen. Tigad-agi mu neqqar nekni, en général, a lḥaǧ, imma 11 n rrekɛat, imma 13 rrekɛat. Lfeḍl-nsent, axaṭer nenna-d azal. Azal, lɛulama qqaren-d, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: ما تقرب, di lḥadit, ما تقرب عبد إلي, ḥadit qudusi. Ṛebbi ad d-iqqar, ulac lɛebd ad d-iqerrben ar ɣur-i, كما يتقرب بالنوافل. Kul ma yexdem nnafila, iqerreb-d ar Ṛebbi subḥanahu. Dduɛa-ines mustajab. Yenna-yak: حتى أصبح بصره ويده ورجله التي يمشي بها ويده التي يبطش بها وبصر التي يرى بها. Alamma yuɣal lɛebd-agi yesɛa liman, Ṛebbi as-yefk liman, ad yuɣal on dirait d Ṛebbi i t-yesselḥayen, ad yelḥu s lbaraka n Ṛebbi subḥanahu, s ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanahu, s wallen n Ṛebbi subḥanahu. Yeɛni, wagi d lḥadit lqudusi i ttawin lɛulama imeqqranen belli wagi d lfeḍl, lajer ameqqran i yesɛa. Lamer wis, ayen i d-tusa tura ṛṛawatib-agi. Axaṭer yawm lqiyama ma ixuṣ lferḍ, ad t-id-ikemmel Ṛebbi s nnawafil. S nnawafil. Izmer yiwen ur yeẓẓul ara, a lḥaǧ, di lweqt-is, armi yuɣal 30 sna, 40, ad iwali nnafila, ad d-ikemmel s-yes. Ça veut dire, yelha yiwen ad t-ixdem, لا يكتفي فقط بالفرض، bal ad iruḥ ar ssunna, umi neqqar nekni nnafila, i wakken yawm lqiyama, ma ixuṣ, ama d lweqt, ama yeẓẓul ara di asmi i yefreḍ Ṛebbi fell-as, iferreḍ cwiya, ama yiwwas yettẓalla, yiwwas yettaǧǧa-tt, aṭas i yellan akka, a lḥaǧ. Yiwwas aṭas, surtout ṭuqten akkin aṭas n lmacakil, axxam, ma d tameṭṭut dderya, lxedma di berra. Cebbal. Cebbal, ɣef annect-agi, Ṛebbi yawm lqiyama ad d-ikkes, umi neqqar nekni nnawafil-agi, ad ikemmel s-yes lferḍ. Wagi, ilaq ad nẓer annect-agi. Yiwen ad yessi ad idawem fell-as, mačči aṭas, 11 rrekɛa-agi, u atan Ṛebbi subḥanahu ad t-iḥemmel, atan ad iqerreb ar ɣur-s, ad ibarek, amek i d-nenna, di cci-ines, di tikli-ines, deg ifassen-is, deg wallen-is, di dderya-ines, tagi d nnawafil, u yelha yiwen, yeɛni, لا يكتفي فقط بالفرض, ad ikemmel, ma yella ur t-yeẓẓul ara lḥaǧ, am ṣṣaḥabi-nni d-yusan, yenna-yas: "Ya Rasul Allah, ini-yi-d acu i d-ifreḍ Ṛebbi, ur rennuɣ ara plus." Yenna-yas: "Ifreḍ-d xemsa tẓulla." Yenna-yas: "Ih, ma tẓalla xemsa, ur rennuɣ ara." Ur rennuɣ ara, d yiwet ula d yiwet n rrekɛa. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yas, u ma yella, yeɛni, yeṭṭef di lferḍ-agi, deg wawal-is, yenna-yas: "فهو من أهل الجنة." Ibeccer-it Ṛṛasul s lǧennet, ma yella yeṭṭef di tẓulla xemsa-nni, yeɛni, ixdem-itent di lweqt-nsent kada. Lameɛna ad nettwali lweqt-agi, yeɛni, yewɛer a lḥaǧ wakken neṭṭef deg-sent, di lweqt, di lxucuɛ. Fac agi yelha ad d-nernu cwiya, ncallah, i wakken Ṛebbi, ncallah, yella kra umeslay akken Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, kra umeslay akken, yenna-k win iẓullen azal 12 rrekɛat deg wass, ihegga-yas Ṛebbi leqṣer i lǧennet. Axxam di lǧennet. Neṣṣaḥ, yella wagi d azal nniḍen, d azal nniḍen, neṣṣaḥ, win ay iddawmen f ṛṛawatib-agi, Ṛebbi as-ifk, yeɛni, kadalika, yiwen leqṣer di lǧennet, d lajer ukelli ay yesɛu di lǧennet, ncallah. Ad k-yeɛfu Ṛebbi, a ccix, f ayen tesleɛqeḍ. Tura nruḥ ar temnaḍt-inna n Wehran, nettsellim ɣef aytmaten-nneɣ akk yeṭṭafaren tadwilt-agi i Wehran. Gma-tneɣ Farid i Wehran yesteqsay. Yenna-k baba d amɣar ameqqran, yerna yuḍen mliḥ, u am i yewweḍ yessawaḍ, yettmenni ad yemmet. Meɛna ṭṭuqet fell-as lehlak, balak mačči yiwen waṭṭan kan, aṭas n waṭṭanen, mi yuɣal ikreh, yeddigguti lḥayat-is, iqqar, yettmenni, a Ṛebbi, sɛejjer-iyi lajel-iw, balak ṛṛaḥa-inu i lmut. Yenna-k gma-tneɣ Farid, yenna-k ayen i ideɛɛu akka i Sidi Ṛebbi, hal wayagi yella fell-as neɣ ulac fell-as? U ɛṭik ṣṣeḥḥa. Lḥaǧ, tamezwarut, ad icfu Ṛebbi imuḍan. Ncallah ad ikkes Ṛebbi, umi neqqar nekkni lehlakat, aṭṭan. Ncallah win yesɛan aṭṭan, Ṛebbi ad t-ikkes akkinna, wakken ad d-issers umi neqqar lɛafiya di lǧetta n bnadem. Ncallah win yellan irkelli di sbiṭarat, ncallah ad sen-d-ifk Ṛebbi ccfa s lɛejlan. Wagi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, seqsan-t, nnan-as: هل ترى, anbi, yezmer yiwen ad idɛu Ṛebbi wakken ad immet? Acu sen-yenna di lḥadit? Yenna-yas: لا يتمنين أحدكم الموت لضر نزل به. Ur ilaq ara ad itmenna amdan lmut, axaṭer ifka-yas-d Ṛebbi lmaḍerra, neɣ ifka-yas-d aṭṭan. Ur ilaq ara ad itmenna, ur ilaq ara ad yessirim lmut, ur ilaq ara ad idɛu s lmut. Wagi d la règle générale. لا يتمنين أحدكم الموت لضر نزل به. فإن محسنا, yenna-yak, فعسى أن يزداد، وإما مسيئا فعسى أن يتوب. Ibeyyen-d nnbi ayɣer. Yenna-yak, rubbama d lɛebd yelhan, d aɛerḍi, ad yernu ad yexdem lxir ussan-nni d-iqqimen. Zzyada n lxir. Zzyada n lxir. Zzyada i ttwab. Voilà, d ttwab. Imma ad yili d lɛebd iferṭen, yeɛni iɣelṭen, iqqimen akkenni, ad itub ar Ṛebbi sebḥanu. Mazal kra wussan, ce n'est pas trop tard. Mazal d tagnit i wakken ad d-yuɣal ar ubrid. Ini-asen, idan, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur ilaq ara ad itmenni lmut, axaṭer atan gar snat lḥalat. Ma d lḥala, d lɛebd lmumen, d lɛebd igerrzen, d aɛerḍi, ad ikemmel ad ixdem lxir. Ad yernu ayen yidir wussan, ad ixdem lxir deg-sen. Ma yella d win iferṭen, d win iɣelṭen, d win ixedmen lɣelṭat, ifelṭa, wagi d lɛebd, yesɛa tagnit i wakken ad d-yuɣal ar ubrid. Ad yerr, i wakken ad yerr aḍar. Ad yerr aḍar, ad d-yuɣal ar Ṛebbi sebḥanu, Ṛebbi sebḥanu ad itub fell-as. Akkagi d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg yiwen lḥadit. Yella yiwen lḥadit nniḍen. Yenna-d: فإن كان لا محالة. Iwweḍ ar yiwen n layas anda iḍur mliḥ, mliḥ, mliḥ lmaḍerra-agi. Aṭṭan-agi ur s-yezmir ara, yenna-yak ad d-yini. Atan acu ad d-yini. Ma ad yaweḍ, am ad d-yini stade final. Llan kra stade final. Ma yaweḍ lɛebd iwala ar stade final, ad d-yini: اللهم أحيني ما علمت الحياة خيرا لي وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي. Ad s-yini: A Ṛebbi, d kečč i yeẓran ma yella tudert d tin axir, eǧǧ-iyi d amuddur, ma yella d lmut axir, awi-yi a Ṛebbi sebḥanu. Dagi ma d-tiniḍ iwekkel tudert-is i Ṛebbi sebḥanu. Yefka, iwekkel Ṛebbi, yerra-t d lwakil. Ini-as: A Ṛebbi, kečč-nni i yeẓran, kečč-nni i yeẓran tudert-agi-inu, tazmert-agi-inu, kečč i yeẓran ma yella zemreɣ ad ṣebreɣ neɣ ala. Ma twalaḍ belli aql-iyi zemreɣ ad qqimeɣ, u ad rnuɣ, u ad xedmeɣ lxir, ur ttkeffareɣ ara, eǧǧ-iyi ad rnuɣ ad ɛiceɣ. Ma twalaḍ belli atan d ccer ad rnuɣ, ad ffɣeɣ ula si leɛqel-iw, akada, awi-yi a Ṛebbi ar ɣur-k. Ṣafi dagi, ama d-tiniḍ, iwekkel Ṛebbi sebḥanu, yenna-yas d keččini i yeẓran, yefka lamer-ines, iwekkel lamer-ines i Ṛebbi sebḥanu, u Ṛebbi d lwakil, niɛma lwakil. Ulac win i twekleḍ mliḥ di temsalt n tudert am Ṛebbi sebḥanu. Ama mubacaratan, hada huwa, niɛma lwakil. Ama ad tfeṣleḍ, ad tessegzmeḍ, yebɣa ad d-yini Ṛṛasul ur gezzem ara lamer am wagi, axaṭer d Ṛebbi i yeẓran lamer-agi anda yella lxir deg-s. Akkagi lmumen ilaq ad yili a lḥaǧ, u ncallah yesɛa lajer aṭas, axaṭer yusa-d deg yiwen lḥadit: إن الله عز وجل جعل بقسطه الروح واليقين وجعل الغم والحزن في السخط وفي الشك. Lɛebd Ṛebbi yerra ṛṛuḥ wal-iṭminan di lɛebd, yeɛni ay iwekklen iman-is i Ṛebbi sebḥanu, yejɛel ccek wal-ḥuzn wal-aḥzan di lɛebd ay sexṭen, ad yettergimen, ay yeffɣen seg iberdan, ad iṣebber Ṛebbi merra imuḍan i ten-ibtala Ṛebbi s waṭṭanen, u ncallah ad ten-icfu Ṛebbi, ncallah, s ccifa lɛejlan. Ad k-ibarek Ṛebbi, ana nekkni ḥetta gma-tneɣ Farid dagi, ass-nni wa kečči tesɛiḍ azal deg wayagi, tzemreḍ i baba-k-agi s awal zeddigen, s tiẓeḍt, s unnat, ad s-tekkseḍ lhemm-agi, lɣemm-agi t-irekben akka, imi yuɣal yettmennay ad yemmet lebɛid, u ncallah, ḥaca ayen i yekteb Ṛebbi lɛali, ad ilin i umɣar-agi lbaraka, nekkni nessaram ad s-nedɛu, ad s-yerfeɛ Ṛebbi acu i t-irekben akka, u ncallah ad iffeɣ i ddunit-agi, yewwi-yas tamuẓiṭ n ttwab d lḥasanat, ad t-imenɛen zdat Ṛebbi i laxert. Aseqsi wis tlata, weltma-tneɣ Ɛelǧiya i Tizi Uzzu, nettsellim ɣef weltma-tneɣ n Tizi Uzzu, testeqsay. Wagi d lmektub, a ccix, aql-aɣ mazal-aɣ i temsalt-agi. Nniɣ-ak, هل الزواج مكتوب أم لا؟ هل الزواج yekteb-it Ṛebbi, ḥaǧa tekcem i temsalt lmaqadir, neɣ xaṭi, tekcem i kra n temsalt akkenni, d tiderwect akter n wayen nniḍen, yenna-ak, هل يوجد شيء يمنع ذلك؟ هل illa ayen, axaṭer i tḥeckulin-agi, tagi tekcem i lɛeqliya, timsal n tqaf, wa akini xedmen-iyi ḥaǧa, win ad iruḥen ad yexṭeb, ad yuɣal. Am akken d abaraj ixdem dinna rrif n tewwurt n wexxam, yerna lla widak ad d-ruḥen, mbeɛd deg wass-n ur ttaǧǧan later, yerna acu i s-semman, amaɣar, ameɛraḍ. Wagi d tamsalt, hal wayagi ṣeḥḥa neɣ d lxurafa? Mbeɛd yenna-k, tseqsa, tagi tura tekcem-d lewqam, brid ṣṣeḥḥan. Yenna-k, ما هي الأسباب التي تساعد على الزواج؟ Acu n tisebbiwin yezmer yiwen d lmumen, yerna ur yeffeɣ ara deg-s di ccerɛit, ad t-yexdem bac Rebbi ad s-id-yessexxer ṛṛuḥ lmumen, ad s-id-iceggeɛ lmektub-is, ad tezweǧ am tizya-s, ncallah. Si mezwar, a Lḥaǧ, ad k-iɛuzz Rebbi, d aseqsi, yeɛni, igerrzen, i d-seqsayent aṭas tlawin. Ncallah, tamezwarut ad d-nini ad icebbeḥ Rebbi tullas-nneɣ. Akka i deɛɛun, ncallah, irkelli. Ala, ticebḥat yakan. Ncallah. Ad s-tkemmel, ncallah, d wagi lmeɛna-ines, ad sen-d-ifk Rebbi lmektub-nsent irkelli, ncallah. Ad sen-d-yasent s ixxamen-nsent, ncallah. Tamezwarut n ṣṣeḥ, tamsalt, yeɛni, daymen akka, ttwalin belli ma yella ur yezwiǧ ara d lmektub, ma tezweǧ d lmektub, nekkni ad d-nini belli Rebbi sebḥanu, yal tamsalt tella di tmussni n Rebbi sebḥanu. Yeɛni, nebɣa ad d-nini, yal tamsalt tella di lmektub. Ulac ḥaǧa yeffren ɣef Rebbi sebḥanu. D'ailleurs, aṭas n layat i yellan belli ulac ḥaǧa i yetteffɣen. Xaṭer llan kra fehmen a Lḥaǧ belli zzwaǧ kan i d lmektub, neɣ d kra n lumuṛ kan i d lmektub. La, yakk timsalin di lmektub, axaṭer Rebbi sebḥanu yeẓra-tent, ikteb-itent. D'ailleurs, ad nawi kan yiwet laya neɣ snat. Rebbi iqqar-d yiwet laya: وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. كتاب مبين، acu lmeɛna-s? Lmeɛna-s yettwakteb, kitab. Lmeɛna-s yettwakteb. I laya nniḍen: وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. Ad d-iqqar Rebbi, yal tamsalt, ama d tamecṭuḥt, ama d tameqqraḥant, ama d tawerqet, yeɛni aferriweg n ccejra ad yeɣlin, Rebbi yekteb-it. Amek ur yekteb ara lumuṛ-agi, umi neqqar nekkni zzwaǧ, neɣ ttjara n yiwen, neɣ melmi ad d-ilal, neɣ ma yekteb yal tamsalt, acu lmeɛna-s? Yeẓra-tt Rebbi sebḥanu. Attan ar lawḥ lmeḥfuḍ, attan ar tmussni n Rebbi sebḥanu, yebɣa ad tt-yekteb Rebbi, yekteb-itt. Tagi, yeɛni, biṣifa ɛamma. Lameɛna, ur ilaq ara ad d-nettawi ttebrir, umi neqqar nekkni ttebrir, yeɛni lasbab, tisebbiwin, ma yella yiwet ur tezwiǧ ara s lmektub, ma yella yiwen, yeɛni, ur yerbiḥ ara di lmektub, ur ibudd ara Rebbi, ad yuɣal d ccɣel d ssebba, ccɣel ad tesḍelmeḍ Rebbi sebḥanu. Ad yuɣal yiwen, même as-iqqar d Rebbi i iḍelmen, axaṭer yeǧǧa-yi akkagi, tizyawin-inu yakk zewǧent, nekkini s dderya, nekkini qqim akka. Aṭas i nettwali akka lḥaǧ, yuɣal rran ḍulm ar Rebbi sebḥanu. Axaṭer cudden-tt ar lmektub, mbeɛd lmektub-nni yuɣal d ḍulm, yeɛni ay tesḍulem imdanen, ḥaca wa lillah. Netta yeqqar-d: ولا يظلم ربك أحدا. ولا يظلم ربك أحدا. Donc, وما ربك بظلام للعبيد. Ɣef wannect-agi ilaq ad nẓer belli yiwen yezweǧ mecṭuḥ, yiwen yezweǧ à l'âge de 25 ans, lḥaǧ. Yiwen ur yezwiǧ ara. Yiwen yeqqim ur yezwiǧ ara, yiwet wa yesɛa dderya, wa yesɛa dderya, wa yesɛa ara. Wagi, Rebbi sebḥanu, ma d-nini yekteb, mačči lmeɛna-s yeḍlem. Ɣef xaṭer tella ddunit, tella laxert. Tani tella laxert, mačči kan ddunit i yellan. Ayen ak-ikkes Rebbi dagi, ak-id-ifk di lǧennet. Ad tafeḍ akkinna. Yiwen iṣebren dagi, Rebbi as-iǧazi: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Rebbi ak-iqqar win iṣebren ɣef lḥala anda yella, as-fkeɣ lajer ameqqraḥan. Ṣafi, ur zmireɣ ad s-tiniḍ i Rebbi tḍelmeḍ, xaṭer tella ddunit, tella laxert. Tella tamsalt nniḍen a lḥaǧ, belli lɛebd amek ay isebbeb i zzwaǧ. Tamezwarut ddeɛwa, dayma ad idɛu Rebbi sebḥanu. Amek i s-yenna winna, a s-yenna: "A Rebbi, ma yella rrizq-inu deg yigenni, ṣubb-it-id. Ma yella yebɛed, sqerb-it-id. Ma seddaw lqaɛa, sali-t-id." Ad tedɛu akkagi s lxucuɛ, ad tedɛu daymen ma teẓẓal, s lxuṣuṣ di ssujud. Ad yexdem yiwen lxir, u ad yedɛu s lxir-nni. Ama d ṣṣadaqa, ama yuẓam, ama ukayen ad txedmeḍ n lxir, dɛu, ini-as: "A Rebbi, madam nekki d lmumen", dɛu s liman. Amek i d-yenna Rebbi di Lqur'an Lkarim, llant kra temsal a lḥaǧ, ma yella yedɛa lmumen s yis-sent, Rebbi yestajib lahu. Amek i d-yefka kra lqiṣaṣ, wigad-nni i yeffer, mbeɛd dɛan Rebbi wakken ad iferreǧ fell-asen, iferreǧ Rebbi fell-asen. Iferreǧ cwiya, cwiya, armi d-ffɣen seg yifir-nni. Yiwen kadalika, ad idɛu Rebbi subḥanu. Fa ur d-ttarra ara kullec ɣef lmektub, ad yuɣal d netta ccɣel d lɛebd lmektub-agi, ad t-netteḍlam, azekka cwiya ad t-id-nawi ar juge de paix, ad t-njuji, ad t-nḥaseb. Ad yexdem akkagi, u yella leɛraf-agi-nna, merra merra ad tessekneḍ yiwet yelhan, ad tseggmeḍ. Ad tcehhed cchada lɛali, cchada lɛali, ad s-tiniḍ yelha, ruḥ ar tihin, tafamilt, kada. Zik xeddmen i ssebba, Rebbi yeǧǧa-d ssebba-agi kadalika, وجعلنا لكل شيء سببا. Ama meɛraḍ-agi d-nenna, lecɣal-agi kulli, win yettedkaren Rebbi, tiṭ, leḥsed ad iruḥ, ncallah. Iḥeckulen-agi, iḥeckulen-agi ur ttḍurrun ara, lakin a lḥaǧ, win yettedkaren Rebbi subḥanu. Xaṭer widak i t-ixeddmen. Neṣṣaḥ, wigagi llan wigi yettḍurrun, xeddmen lxedma n cciṭan. Yak akka a lḥaǧ, ad d-nini lxedma n cciṭan. Ur iḥemmel ara ad iwali yiwen yefṛeḥ. Sefsuyen rrṣaṣ-nni. Sefsuyen rrṣaṣ, cuddun, kada, xeddmen lkadna, kada. Yeɛni, nekkni, yiwen s wawal n Rebbi subḥanu, kulci ifetti, kulci yettruḥu, kulci, ncallah, ad tekter s ddeɛwat n lxir, s lxedmat igerrzen, s lḥaǧa iḥemmel Rebbi subḥanu, ala ayen i yellan d abaraj-nni i d-tenniḍ, ncallah ad igrireb, ad iruḥ, ncallah, ad d-ifk Rebbi lxir-ines. Tisebbiwin nniḍen akka yettsɛan f zzwaǧ, tura, Tura aṭas i d-yettasen yiwwas merra merra, tusa-d yiwet tenna-yi-d, mama ccix, asekla tka tṣurtin spécial pour ça. I zzwaǧ. I zzwaǧ. D nniya. Neṣṣaḥ, d nniya i d-yettasen akka. Neṣṣaḥ, tura nekkni ma d-nas ad nwali, neṣṣaḥ, yiwen ad yeqqar surat Lbaqara telha, surat Lbaqara, Lmuɛawwidatayn, ma yella d lḥaǧa akkagi tcukk, yeɛni imeɛraḍen-agi kada, قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس, tiṣurtin yelhan, kra n ddeɛwat, ncallah, irkelli, i yedɛu Ṛṛasul sallam, ad yedɛu belli ad s-d-ifk, yeɛni lmektub-ines, ncallah, amek i d-nezwar awal. Ddeɛwa lxir, ad tt-id-tesguri s ddeɛwa lxir. Ncallah, ad icebbeḥ Rebbi, ncallah, amek i d-nenna tullas ay ukelli, ncallah, lmektub ad d-yas. Ncallah, ad d-yesseɛjel Rebbi s lmektub-ines irkelli. Ncallah, tin yettraǧu, ncallah, lmektub ad d-yaẓ, ncallah, ar ɣur-s. Ncallah, ur yettɛeṭṭil ara, ad d-yeɛjel. Ad taf ayen tetmenna. Kul yiwen yessaram, ncallah, ad yesɛu dderya, ad tesɛu axxam. Xaṭer k-iqqaren, aṭas i k-iqqaren tagi, c'est un droit d'avoir, yeɛni, une petite famille d'enfants. Ncallah, Rebbi ur yettḥerrim ara lmumnin s lxuṣuṣ, wigad i yellan d lmumnin, ttqerriben ar ɣur-s s tẓallit. Ncallah, Rebbi ad sen-yesser lumuṛ-agi, ncallah, a lḥaǧ. Ncallah, lexbarat, lfuruḥ-nsent wayzmatneɣ, gar-asent weltmatneɣ-agi, ncallah ad d-yaweḍ lexbar, lferḥ-is. Ncallah. Yerna ncallah lmektub-is ur yettɛeṭṭil ara, ad ibedd ɣef tewwurt n wemnar n wexxam-nsen. Amin, amin, ya Rebbi lɛalamin. Ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a ccix. Ad k-ibarek Rebbi, wwin ɣer ṣṣeḥ ass-agi. Kan akka yella yiwen sslam, snat wayesmatneɣ, yiwet weltmatneɣ, acu s-qqaren, Ḥayat Xerbuc, lǧiha n Uqbu, la weltmatneɣ nniḍen qqaren-as Farida, lǧiha n Zekri, ad sen-nessaweḍ sslam, u ad sen-ibarek Rebbi ɣef aḍfar i ṭṭafaren tadwilt-agi mliḥ mliḥ. Qbel ad nemsefraq, ad nesmekti daymen l'adresse, l'email, tacerɛit@untv.dz. Ad nemlil i ddurt, kečč ur teɛṭiḍ ad d-tuɣaleḍ a ccix. Ncallah, lḥaǧ. Ad nemlil i ddurt i d-itteddun, bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛlikum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh. Wa ɛlikum ssalam.